Hafoin tomada de pose hanesan xefe Estadu Rúsia, Vladimir Putin halo vizita ba Xina através konvite Xi Jinping. Prezidente Xina Xi Jinping no Prezidente Rúsia Vladimir Putin iha loron kinta-feira asina no fó sai deklarasaun konjuntu haklean parseria estratéjika ida ne'ebé komprensivu kona-ba koordenasaun ba era foun ida. Xefe Estadu na'in-rua mós asiste asina dokumentus kooperasaun bilaterál sira husi ofisiál nasaun rua nian. Putin hala'o vizita iha Xina husi kinta to'o sesta, ida vizita Estadu dahuluk Putin nian, hafoin nia hetan pose nu'udar Prezidente Rúsia ba mandatu foun.